Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana yang ngomong? Nih saya. Oh iya. Hidup ini abang ngomong begini kayak ikan asin. Lah. Ya, saya ini pada datang. Main lanang-lonong aja. Emang? Lihat siapa yang nyuruh masuk ini pada. Lah kagak ada yang nyuruh, emang jalannya kemarin saya masuk ya, Pak. Ini pada astagfirullah, main duduk aja pada nyedok nasi, gue udah lagi. Lo nyedok nasi, gua baru duduk doang, enak aja lu. Tadi udah megang piring gue lihat. Lain, rombongan lu kali ya. Rumah gedongan, rumah Belanda, pagernya lebar, tiangnya besi. Ini rombongan pada dari mana? Namu ke rumah Abang Ipar, gue udah permisi. Rumah Abang Ipar siapa? Nggak tahu orang. Oh, Abang Ipar. Iya. Oh. Lah gua mau emang Ini dari mana ini? Lah gua mau nikah adik gua. Nah, ini abang gua si Yusuf. Abang lu? Iya. Jadi? Belum tentu. Oh. Ini gua nganterin bapak gua. Nah, ke Pondok Labu beli sekuteng, taruh di plastik, jangan ditusuk. Dari jauh saya mau rombongan datang. Apa boleh ini saya masuk? Oh. Emang kalau udah masuk gak nanya? Boleh. Iya, kemarin ditanya lagi. Jangan ditusuk, mending dipegang. Kalau dibawa sama beratnya, urusan masuk masalah gampang. Penuhin dulu persyaratannya. Oh gitu? Nah, iya. Jadi ada syaratnya? Ada, lu nikah kalau orang Citayam apa-apa udah pakai syarat. Pakai orang kerjaan kan? Iya, pekerjaan doang. Oh jadi pakai syarat? Iya. Nah, kalau emang dipegang sama beratnya, sampai rumah taruh di gelas. Kalau ini masuk kudu ada persyaratannya. Coba dah abang sebutin biar jelas. Tetap nih mau tetap menuhin persyaratannya? Ya, iya. Hah? Iya. Oke kalau begitu. Ini calon pengantin siapa? Pengantinnya mana sih? Ini yang mana? Lah kok di sono bukan di sini? Ini dua-duanya di situ. Hah? Yang mana sih? Yang ini yang sih? Pengantinnya yang mana sih? Ini pengantin iya, sunat kali. Ini pengantin, ono pengantin. Oh bukan. Oh iya yang ini nih, yang ini. Yang itu. Yang ini. Taruh di gelas emang tempatnya. Kayu bambu dibikin palang. Ada 17 persyaratannya. Kalau kagak mampu mendingan lu pada pulang. Banyak amat 17 persyaratannya, Bu. Bisa beduk asar sudah. Ya emang. Lah, lu mampu kagak? Iya mampu nggak mampu mah mending abang sebutin aja dulu dah. Yang ke-17. Lah, bukan dari satu dulu. Ya mundur ini mah beda. Oh iya biarin dah boleh. Ini besan dari mana namanya? Jatinegara Kaum. Jatinegara. Jatinegara Kaum. Kang batu cincin semua ini. Lah itu cincin lu produk dari sono. Wah ini boleh narik lah. Oh boleh narik, boleh goib. Narik di Jatinegara. Eh sama gue nyolong itu namanya goblok. Yang penting kan beda jalannya. Lah gue orang Jatinegara Kaum. Oh ini deket gengkol. Hah? Streaming. Streaming story. Iya. Syaratan yang ke-17. Iya. Nganten. Oh iya. Pengantin wanita siapa namanya tadi? Shirley. Shirley. Kudu pengasih, penyayang nih, sayang sama lakinya. Ya udah pasti orang sono mah. Hah? Ya udah pasti kalau kagak pengasih kagak penyayang kagak mungkin si Yusuf Gandul nyampe-nyampe ke sono. Yang kasih sama sayang aja kadang ditinggalin, bagaimana sih lo? Sepengalaman apa? Dulu ini mau main palang pintu ngomongin urusan pribadi. Nah ini palang pintu. Oh palang pintu ya. Oh begitu. Ngapa jadi ibu-ibu yang ramai sih? Bang pasang lilin di bawah punceri. Ah. Lu dengerin, pasang lilin di bawah punceri. Ah. Ya. Kue basi di atas loyang. Lu kenalin ini Mpok Seli, orang yang pengasih dan penyayang. Ya, nggak kurang begitu percaya gua sebenarnya mah. Dia kagak begitu percaya sembarangan. Lu lihat mukanya adem banget tuh kayak air keran musola. Muka lu yang panas kayak air keras. Persyaratan yang ke-16. Oh iya. Oh, lu tahu orang Citayam kan? Iya. Orang pasar. Orang pasar? Iya. Ngerti gua, paham. Pasti punya mainan. Iya, pasti. Di sini mah silat jadi bahan pokok, Bang. Oh gitu? Lah iya. Oh, iya gua juga tahu orang dari sini banyak pada dagang di sono. Kang Paya. Iya, tukang payung. Ini Jatinegara pada bawa jawara kan? Ya udah pasti orang Jakarta gitu meh. Ini Jakarta juga nggak pakai aman, nggak semuanya pakai ya. Iya, ribet gue gua. Gua mau lihat nih orang Jatinegara. Pengen tahu gua. Pengen ngeliat apaan? Ngeliat jawaranya. Oh begitu? Iya. Ya elah. Pengen ngeliat orang punya mainan? Iya. Gak usah mati, gua keluarin yang kecil, gua keluarin yang tuaan. Di jangan yang tua ada reot. Bismillahirrahmanirrahim. Kencur murung kurung kurung bawang kuruang bawang jahe keren keren ke asedep asedep asedep. Sedep sedep. Mana jawara lu? Tuh dateng nih. Ini kayak bocah gua kenal ini. Lihat rambut lu jelek banget toh. Mau ngapain? Hah? Mau ngapain? Iya. Mau main silat. Ada pantun? Buat siapa? Wah? Buat siapa? Coba pantunnya, mau denger? Soalnya dikit apa? Hah? Masa ganteng? Ganteng apanya jelek ini mah? Jelek apa yang begini bilang ganteng? Kudunya ikan teri pakai saus, kiri bilang bos, jangan pakai sambal kagak nyambung. Ikan teri pakai sambal, ini Kiri bilang bos. Enggak apa-apa. Nggak ngapa-ngapa. Sini ke sinian, ada sendal buka ketong. Lu makan kagak bisa pakai sendal. Kalau nggak bisa, Pantas kakinya lebar. Kasih tahu dia bagaimana urusan main silat. Hormat. Ya. Golok mana golok? Golok, golok. Terus. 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 Dah, oh. Masukin. Dah. Dah, hormat. Jas gitu aja. Boleh juga orang Ya, jaga. ini kecil-kecil cabe-cabean. Emaknya dulu makan cabe-cabean kan ya? Barangan lu kagak. Oh, ya anaknya cabe-cabean. Tuh, itu baru yang emang kecil, Nah, kan itu mah jurusnya. Dah, emang? Sekarang gua mau bejaban. Oh begitu? Iya. Oh pengennya bejaban? Iya. Lah, ayo mana dia? Mana lu yang mana? Oh, bocahnya. Mana? Mana? Kamu. Nah, ini wanita nih. Perempuan? Oh, iya. Oh, mau ngadu perempuan ceritanya? Iya dong. Jangan, nih, gue udah siapin tuh. Lagi jangan mesum ini saja, mesum-mesum. Nih. Ada pada dari Bengkulu. Hah. Ikan melik badannya licin. Daripada ini jawara lu menanggung malu, mendingan suruh pulang jualan batu cincin. Buset jualan batu cincin. Oh, ratunya di atas. Oh, di atas ini. Di atas ini, Pak. Begitu. Oh iya. Daripada ini gue menanggung malu, gue suruh dagang batu cincin. Iya. Ini MC di atas. Neng. Nah, naik ke atas. Biar ditonton lu rame-rame. Ayo. Ya. Itu bagaimana sih? Wah, dibelain. Wah. Iya. Cupang sawah lu ngedokin bae sih. Jawabnya mana nih? Itu jago lu yang itu yang bajunya belel. Jelek banget tadi jorok gua. Lu jago gue yang malah jadi ikan lu lihat. Kakinya busik banget tadi. Lu mau lawan ya? Iya, lawan. Hah. Ayo. Kagak beres sebenarnya. Lu kayak kodok gancet. Kalau berantem main jipe. Main jipe apa? Lah itu Soalnya jagain jalan lu, soalnya jagain jalan lu. Ayo lagi. Gua takut ketukar. Tolongin lah, tolongin lah temen lu. Tolongin temen lu. Bibirnya bisa ditolong. Mesti jago gue bibirnya ditendang. Tenang, pokoknya bibir lu jebak ada temennya dia. Ini sembarangan ini. Pulang. Lah ngapa pulang? Barusan jawara lu kalah. Dia tar dulu, baru kulitnya masih banyak. Orang Jatinegara nyiapin. banyak. Orang Jatinegara mah banyak banget. Lu kok etik main banget jangan di sini. Enggak, kadang ngadu ikan sama bebek tuh kadang. Mana jawara lu lagi? Ada lagi, mana dia? Nih. Oh ini. Iya. Naik ke atas. Nah, ayo lu mana? Jago lu mana? Rambutnya merah banget kayak burung poksa ini bocah. Buset. Mana? Mana? Buset. Ini. Gantengan gua sekarang ya. Bocah suruh melek lah itu. Matiin. Lagi, matiin. Tuh, ayo. Situ kagak lu cicek lagi palanya. Lunak deh. Kalau belum bunyi kick lehernya belum. Kayak tikus kegencer. Gitu tuh. Lu mau masuk? Gimana sih lu? Memaluin banget. Lu mau masuk? Masuk gak dulu, tadi pertama siapa yang menang? Lu. Yang kedua? Gua. Impas. Oh, sorry. Iya. Terus sekarang begini nih. Persyaratan yang terakhir dah. Ini yang 15 gua diskon. Ujung iya. Oh iya. Kan 17. Iya. Nah. Ini kalau mampu merebut dandang dari jawara gua, apa? Dandang. Dandang. Dandang yang buat masak nasi, Bang. Set magicom, Bu. Ya. Di sini masih pakai dandang. Desa, desa. Gua tahu dia dari Jakarta. Lah gua mau Jakarta. Iya, di sini mah masih pakai dandang. Lu tahu dandang yang bentuknya begini tuh. Oh, yang bentuknya begitu dari iya. Tembaga ya, dari tembaga. Ah, itu cemong kayak lu. Cemong ya. Itu mah enggak. Oh, enggak. Itu kalau bisa ngerebut dandang, lu normal boleh masuk dah. Gitu. Boleh madang, boleh nasi. Tapi kalau kagak mampu ya lu pada pulang lagi dah ke Jatinegara. Tapi mobil pada tinggal, lu naik kereta besok noh. Busil deh. Busil. Lah, gue jadi pulang. Iya. Naik kereta. Iya. Mobilnya ditinggal. Tinggal dong. Gua kagak terima, enak aja ibu ya. Itu mah kalau belum mau, kalau enggak ya udah. Iya mau, udah mungkin udah palang tanggung. Mana sih kayak gimana sih dandang? Gua lupa gue nih. Weh, nih. Masih yang dandang gua. Nah, ini. Nih dulu. Itu dandangnya yang mana? Dandangnya ngomong. Nah, nih manggut dandang nih. Oh, manggut. Bentar ya. Nah, nih, dandang. Oh, tapi nimpal ini cocok. Cocok apa? Kan belakangnya dandang, coba tong miring tong. Nah, ini belakangnya dandang. Nah. Depannya kayu bakar nih. Lu mau aja suruh miring. Orang langsung ngerebut. Oh, ini yang mau ngerebut. Iya. Oh iya, udah rebut kalau lu bisa mah. Orang udah 17 tahun nempel di situ nggak ada bisa ngerebut. Buset gancet kali ya. Itu lu makan dodol. Emang apa? Itu bibirnya di sini ada coklat-coklat. Boleh lah yang bibir gitu. Ayo. Bisa merebut dandang gua? Ya bisa lah. Berani dong gua. Berani lah orang Jakarta. Jakarta malah yang busik kayak lu. Orang pakai air pump, lu mandi air setu gua tahu. Bang, lu dengerin ya, Bang. Bang, batu virus bukannya batu kerikil. Kayu ranting dipotong 9. Jangan lihat badan gua perlu tanda gila. Ting-ting aja minta kenalan. Oh, dengar aja ting-ting minta kenalan. Gula Jawa, bitek-tek air punya. Gua gelipan ketawa gitu. Kal ketek mulu. Bang, kenalin nama gua Jambang. Asalnya dari Cikarang, makannya atau Sumedang. Lu ngomong di depan gua jangan asal natang, ntar gua tendang mati jengkang. Bukan kulit pakai baju hitam, kena kura-kura pada berenang. Kalau dikajikan berantem kira-kira menang. Bang, tuh siakan pulang kali. Itu bangdang gua rebut, emang lu keturunan maling. Sembarangan lu. Nah, mentang-mentang ngerebut si maling. Benar-benar orang Jatinegara mah copet kereta semua. Enak aja lu. Sembarangan. Dulu. Sekarang anggot-anggotan. Ayo. Ya, keras. Dodolin aja terus. Nah. Dodolin aja. kubur. Tuh, dandang yang rebutan kemarin. Badan gede, Mana? makan Nih. banyak. Mana? Ada lagi yang mau direbut? Nggak ada bang, udah habis dah. Bokin lu sekalian gua rebut kalau punya bokin lu. Punya bokin nggak? Nggak ada lagi bang yang saya rebut. Nggak ada. Nggak ada. Keluarin lagi apa langsung Nggak kayak ada. apa kayak? Habis dah persyaratan sekarang mah. Habis? Berhubung waktu juga udah siap. Oh iya. Di sini emang tradisi sini budayanya begitu bang. Iya, oh gitu ya. Ah, mulutnya emang pada orang sini mulutnya pada begini. Mm-mm. Nah, mohon maaf saya kalau begitu ya. Iya. Kalau salah-salah kata. Nah. Ini rombongan rame-rame baru pada boleh masuk dah. Keluar, alhamdulillah. Suruh masuk Iya, nih. suruh masuk. Ya, soalnya kan persyaratan udah terhabis nih. Nah. Iya kan udah kerebut. Nah, kalau gitu silakan masuk. Makan yang udah disiapin sama tuan rumah. Oh iya. Ah. Belah mana prasmanannya ya? Ada di dekat Citama bang, rumahnya. Wih, sama depan jauh banget prasmanan di depan. Warteg kalau gitu. Oh begitu. Kalau saya mohon maaf, ahlan wasalan bang. Ahlan baik. Iya. Lah, masuk Eh, ya. masuk boleh boleh. Ayo, Pak, Bu. Kita sekarang kita pindah nyari tempat yang mana yuk, mana? Ya, alhamdulillah bahwa penyambutan rombongan mempelai wanita atau rombongan desa, kami persilakan untuk memilih tempat yang sudah kami siapkan. Tentunya untuk lanjutannya yaitu acara seserahan yang nanti kita sama-sama laksanakan antara seserahan dari mempelai rombongan desa dari Jakarta Timur yang nanti akan disambut juga acara seserahan.